Kazu violénsia hasoru feto kontinua aas iha rai-laran, tanba falta de kontrolu husi família. Ministru Interiór Francisco da Costa Guterres hato'o informasaun ne'e iha semináriu lansamentu kampaña loron 16 Ativizmu kontra violénsia bazeia ba jéneru 2024, kuarta-feira, loron 20 fulan Novembru tinan 2024, iha Sentru Formasaun Polísia Akadémiku Comoro, Dili. Governante ne'e hateten, violénsia hasoru feto ninia númeru kontinua aas iha rai-laran tanba falta de kontrolu husi família sira. De violénsia bazeia ba jéneru, kauza nasionál. Kauza nasionál. Kauza nasionál não quer dizer que atu dehan katak ita Timor ne'e, ita númeru de violénsia aas mais, ita la iha konsiliasaun ba feto. Mas kestaun ida-ne'e mós ita seidauk iha sensibilizasaun ne'ebé maka'as kona-ba ida-ne'e, kona-ba kestaun ida-ne'e, kona-ba kampaña ida-ne'e, kona-ba kampaña ida-ne'e. Maibé ita tenke mós konsidera ho kestoens kulturais ne'ebé mak iha. Ha'u fó ezemplu dala barak hanesan ne'e. Iha ita Timor, ita hasoru malu, ita baku feto nia kotuk, hako'ak feto. Ne'e normál iha Timor. Kolega sira. Jadi, iha malae rai, wate ne'e mós, ne'e sexual harassment. Sira-ne'e mak ita tenke tau para atu labele mai tau iha xoke. Tanba ne'e mak ohin dehan númeru aas ne'e dala barak ne'e sira-ne'e hotu. Ba númeru aas, númeru aas, ba estatístika ne'e, ha'u aprezenta kotuk ha'u la haree. Ha'u-nia kotuk ne'e sira kali lugar só iha kotuk hela. Mas ne'e númeru ne'e ida fali, númeru aas tanba ita komesa, feto sira komesa brani ba relata. La'ós tanba dehan katak númeru kauza ne'e sa'e, lae. Dala barak tanba ita dala barak ne'e iha problema ne'e hanesan ne'e, ita bikan ho kanunu, mak tarutu bele ita komesa. Mas depois to'o ita la hatene kestaun. Entaun númeru ne'e sa'e. Mas buat akontese liu. Kestaun sira hanesan ne'e. Kestaun sira ita tenke tau em konsiderasaun. I ida fali mós ita tenke tau em konsiderasaun, ita-nia kultura ne'e, maioria, apa, hanya maioria ne'e patrimoniál. Mane. Hotu-hotu mane. Só iha parte Covalima, sorin uitoan, hotu kema kan. Buna, buna kan. Ne'e uitoan matrilineál. Maioria patrilineál. Ita tenke tau em konsiderasaun. Enkuantu reprezentante Sekretáriu Estadu Igualdade Jéneru, Expedito Loro Dias Ximenes, atuál Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, konsidera kampaña ba loron 16 nian ne'e importante tanba hodi ko'alia kona-ba violénsia hasoru feto no labarik feto. Tanba ne'e, hanesan membru governu, nia husu ba sidadaun hotu hamutuk hodi prevene violénsia hasoru feto no labarik feto sira. Atu hala'o kampaña loron 16 nian, ativizmu kontra violénsia hasoru feto no labarik feto sira, ho tema hamutuk ita prevene no hapara violénsia hasoru feto no labarik feto iha Timor-Leste. Kampaña ida-ne'e hahú husi loron 25 de novembro, ne'ebé ONU deklara hanesan loron internasionál ba hapara violénsia hasoru feto no labarik feto, no sei remata iha loron 10 fulan Dezembru nian, hanesan loron direitus umanus, ne'ebé fó énfaze katak violénsia hasoru feto nu'udar violasaun ba direitus umanus. Sekretaria Estadu Igualdade hamutuk ho entidades tomak sei hala'o hahú abertura ba kampaña ida-ne'e iha suku Builale, postu administrativu Ossu, munisípiu Viqueque, iha loron 25 de novembro de 2024, i sei remata iha Dili iha 10 de dezembro de 2024. Durante loron 16 ne'e, entidades tomak sei hala'o atividade oioin, hodi hasa'e ema hotu nia konsiénsia ba hapara violénsia kontra feto ho labarik feto. Violénsia hasoru feto no labarik feto hanesan violasaun ba ema nia direitus umanus. Akontese iha mundu tomak, no inklui iha Timor-Leste. Kazu violénsia sobre feto no labarik feto ne'ebé akontese iha territóriu laran tomak, no okupa lista dahuluk iha lista kazu PNTL nian. Tanba ne'e importante tebes atu entidades hotu-hotu hamutuk hapara violénsia kontra feto no labarik feto. Sekretaria Estadu Igualdade hala'o papél importante iha misaun ne'e. Kolabora besik ho entidades tomak, inklui PNTL, atu kombate violénsia sobre feto no labarik feto. Entretantu, Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Polísia Henrique da Costa reforsa, kampaña loron 16 ativizmu kontra violénsia bazeia ba jéneru ne'e importante tebes, no la'ós de'it iha Dili, maibé sei hala'o mós iha munisípiu sira. 2023, 2030, prevee mudansa ba iha PNTL no Polísia Nasionál Timor-Leste, mantein pás, seguransa no estabilidade iha Timor-Leste, tama haas lei no orden. Oferese servisu mellór profisionál no inkluzivu iha jéneru nia responsabilidade no proteje direitu no liberdade ba ema hotu iha nasaun Repúblika Demokrátika Timor-Leste. PNTL mós lansa ona Gender Strategy ba segunda faze ba períodu 2024 to'o 2028, ne'ebé mai husi estratéjia PNTL 2023, 2030, iha fulan Novembru tinan ne'e. Atu konkretiza lei ne'ebé PNTL, lei ne'ebé iha, PNTL sei akompaña nafatin, no sei hala'o servisu maka'as atu nune'e bele atinje objetivu ka mehi ne'ebé iha. Iha loron 16 nia laran, ativizmu hasoru violénsia bazeia ba jéneru hodi bolu ema hotu nia konsiénsia hodi hapara violénsia kontra feto no labarik feto. Ba kampaña refere, sei hala'o iha loron 16 hodi hasa'e ema hotu nia konsiénsia oinsá atu halo prevensaun ba kazu violénsia doméstika, violénsia bazeia ba jéneru. No konsidera iha loron 16 hanesan alerta ou fahe ba parte hotu-hotu, hanesan indivíduu, organizasaun, atu iha komitmentu hodi hapara violénsia doméstika. Diskusaun no ideias iha kampaña ida-ne'e hodi troka ideias iha loron 16 kona-ba konsiénsia hodi halo prevensaun ba violénsia doméstika. Oinsá atu komprende kona-ba igualdade jéneru, no oinsá atu suporta sobrevivente sira harahun ho silénsiu ka break the silence, no mós komprende kona-ba Deklarasaun Direitus Umanus nian. PNTL iha realizasaun atividade kampaña loron 16 nia planu ne'ebé suporta husi parseiru TEL PDP, SEI, UN Women no NGO ba Futuru, hodi realiza mós kursu durante loron rua nia laran hodi prepara didi'ak polísia feminina kada pontu fokál no seksaun apoiu ba ema vulneravel ba kampaña nasionál no ikus liu sei kampaña hala'o iha kada munisípiu, no mós kada munisípiu sei hetan ekipamentu no meius ba kampaña refere. Atu susesu ba iha kampaña ne'e iha munisípiu, komandante munisípiu sira nia papél importante tebes. No komandante PNTL hetan apoiu husi parseiru sira, hanesan Kanadá, UK, International Development, UN Women, Austrália, TEL PDP, Ministériu Interiór, inklui Sekretáriu Estadu Igualdade Jéneru, hodi realiza atividade ida-ne'e. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.